Ko'ápe mbo'ehára Teresa, mbo'ehára Felina ha mbo'ehára Pablo-pe, ajéva. Ha'ekuérango pe ápe oĩva penendive, penembokatupyrýva ha tuicha mba'e ko árape ikatu rehe jajojuhu. Ha chembovy'a ko árape oĩ hague rehe heta guarani ñemoñare añetéva, ha'éva hína ava guarani, umíva moite karai Cándido. Ikatu oñemboymi karai guasu, peteĩ jepopetemi chupe. Ha hérape umi ichupe omoirũvape hína. Upéicharamo aguyjevetémante ha ápe peteĩ jehecharamo avei angetete mbo'ehára Pablo he'i chéve peteĩ mba'e tuichaitereíva. Oikóta hína chugui intendente he'íva chéve, upévare mbo'ehára vy'apavẽ ndéve. Aveichahágui iporãite arã jaguereko peteĩ mbo'ehára guarani ajéva jahechami mba'éichapa omba'apo avei ha'e. Che aikuaa ko'ág̃a oĩha guive hetaiterei mba'e ojapoha tapichakuérare, ha pévango hi'ã peichahágui jahupytykami ichupe ha jahechami peteĩ mbo'ehára guaraníma he'ive yvate. Upéicharamo aguive mbo'ehára, ko'ág̃a guive ha opaite peve terehupytypaite umi mba'e reipotáva tosẽ porãmba ndéve ne rembiapo mbo'ehára Pablo. Ijepopete jey chupe g̃uarã. Ápe ojúva, chéngo je'i he'ise karai guasúpe, Cándido he'ise ha'e ogueru pe ijykeregua ha che agueru avei ko'ápe che ykeregua héra Sabina Núñez, ko kuñakarai oguapýva ko'ápe. Che sapy'ánte akéta jave ha'e chemombáy jepi, ajépa. Ha péicha rojogueru ha ou chendie ko'ápe mbo'ehára, ko oguapýva ko'ápe mbo'ehára, Sívar ha pehendúma avei René Fernández-pe ha'e tekomo'ãhára, abogado, ha ohendukáma peẽme umi mba'e tekotevẽva peikuaa mbo'eharaháicha, ajépa pe ñamba'apoha rupi, mba'épa ikatu ñanderupyty, mba'épa ikatu jajapo, mba'éichapa ñambohovake arã umi apañuãi, léi ha mba'e umíva rehegua, katuete ningo sapy'ánte oĩ ñepysãngamimi, ha umícha jave tekotevẽ jaikuaa pe léi he'íva, ajépa. Ha pearã hi'ã peichahápe ág̃a upéi jahecha jey ko'ápe mbo'ehárakuérandi, Teresa, Pablo, Felino umíandi, ág̃a jajapo jeývo ikatu hag̃uáicha ou jey ág̃a ha'e ha omyesakã jey peẽme ambue mba'e tekotevẽ jaikuaa hína. Péva jajapóvo ko'ãichagua atýpe jahekáva hína pe guarani ñe'ẽ ñemombarete. Ha ápe peẽ pehecha hína umi tembiapo, mba'e'apo, ko'ã ha'e hína umi mba'e jegua jeva ojapóva ko'ápe ñande rapichakuéra, ñane hermanokuéra ha'éva guarani, ava guarani oĩva ko'árupi. Ha ñande ñañomongetáta pe guarani ñe'ẽ rehe ha pe mba'e tuichavéva angetete amombe'u hína chupekuéra amoite okápe, Ateneo ngo ombotiramoite mbohapypa irundy ary, 34 años, ko Paraguáipe oñepyrũ hague omba'apo. Ha ápe ko ñaimehápe Canindeyúpe roñepyrũ va'ekue Kuruguatýpe, ha upéi roho Salto del Guairápe, ha upéi roju Puente Kyhápe, roime jey kuri ko'águi sapy'aitemi ko'ápe mbo'ehárandi y hovýpe, yvyra rovana, heta henda rupi Ateneo oku'e. Ha peichahápe heta mbo'ehárama ohekombo'e ajéva. Hetaiterei mbo'ehára oĩva ko Canindeyú tuichakue javeve ohasa jepe pe Ateneo rupi. Ha péicha avei jaháramo ko'ã yvy gotyo jaha Alto Paranáme jajuhútante avei, Hernandarias, Ciudad del Este, Presidente Franco, Santa Rita, Minga Guasu, umípe oĩ Ateneo. Jahavéramo yvy gotyo Itapúape, Natalio, Edelira, María Auxiliadora, Jovenao, Encarnación, Coronel Bogado, General Artigas, San Pedro. Jakuaa Misiones-pe, ikatu jaha Ñe'ẽmbukúpe, jajuhúta avei Ateneo. Yvate gotyo ko'ápe jahávo San Pedro-pe, oĩ hína Ateneo Kapi'ivarýpe, oĩ Santaníme, oĩ General Aquino, oĩ Itakuruvi El Rosario-pe, oĩ Chorépe, oĩ General Resquín-pe, Santa Rosa Alaguaray, San Pedro Rikuamandyju. Ko'ág̃a ojapo peteĩ arapokõindy, una semana ore roime hague kuri San Pedro Ykuamandyjúpe, peteĩ aty koichaguávape. Heta ñande rapicha mombyrymbyrýgui avei pépe oñembojáva. Ha jahavéramo yvate gotyo, Concepción-pe oĩ Concepción, oĩ Horqueta ha oĩ Yvyja'u. Ha ápe jajupívo yvate gotyo katu ñande jajuhúta Capitán Bado-pe, Pedro Juan ha Bella Vista Norte-pe. Umíva ha'e hína táva Ateneo omba'apoha, 100 regionales. Ha ápe jahávo ñag̃uahẽta Salto-pe jahasa Mundo Novo rupi che aha jepi aike ag̃uahẽ Dourado-pe. Ha pépe oĩ avei peteĩ mbo'esyry ojapóva Ateneo ha pépe oĩ hetaiterei ñande rapicha guarani añetetéva hína, oĩ pépe umi paĩ rehegua, oĩ ava guarani, ha pépe oĩ voi peteĩ universidad ojapohápe hikuái la Educación Intercultural Indígena ombohérava hikuái, oĩ la licenciatura para la Ciencias de la Educación con énfasis en Educación Indígena. Ha che ahasávo upépe, ndaha'éi ku che katupyrypa pe portugués-pe, añe'ẽ vai vai. Añepyrũ añe'ẽ chupekuéra heta péicha peteĩ koty koichagua henyhẽte avei, ha pyharéma ajéva oĩ haguéicha ko ahendu oñe'ẽ portugués-pe memete, ha che añeha'ãmbaite aha che avaipa portugués ajéva ha upéngo amoite huguápe peteĩ karai ohupi che ipo ha he'i che, Nde reñe'ẽ guaraníme ajéva ha añe'ẽ ha che. Añe'ẽntena guaraníme, portugués-pe noñentendéi voi mba'eve pe eréva hína he'i che. Upéma añe'ẽmbaite guaraníme chupekuéra. Amo ipahápe guarani memete voi oĩ pépe oĩva oñe'ẽ guaraníme avei. Ha pévango pe ñanemopeteĩva, jaháramo pévoti ñande jajuhúta Foz de Iguazúpe, Ateneo oguereko peteĩ mbo'esyry São Paulo-pe, Universidad São Paulo-pe. Ha péicha avei jaháramo Argentina-pe, ha pe mboypýrinte oĩ Posadas, oĩ Corrientes, umípe oĩ heta tapicha peẽichagua péicha kóva ko árape oñembyatýva, oñemoarandúva hikuái ág̃a Argentina-pema, Rosario, Buenos Aires-pe, oĩ avei ñande rapicha oñemoarandúva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme, oĩva upe umi táva guasu Argentina-guápe avei, oĩ Salta-pe avei, oĩ Jujuy. Ha umíva iporã jaikuaami. Péva ahechakáta peẽme caballero he'íva. Bueno, kóva ko aipota pehecha ko'ápe, ko'ápe ikatu hag̃uáicha oĩramo pende apytépe ndoikuaa porãiva. Heta jey oñeporandúta hína ñandéve pe jaikoha rupi, moõpa araka'e guiépa oĩ guaranikuéra. Kóva guarani yvy hína, guaranikuéra retã. Ha upéintema ñande tova'atãme ñañemomba'e ijyvykuérare, ko'ag̃aitépe péicha jajapo, ñamosẽ jahávo chupekuéra ha jaikepa ñande jahávo ha ñañembotavýma sapy'ánte ha ndajahechakuaaséi chupekuéra, ajépa. Kóva ko pehecháva ko'ápe, kóva peteĩ tembiapo 1980-pe oñemoñepyrũ va'ekue ñane retãme. Ha ág̃a katuetei pende apytépe oĩ oikuaáva Paraguari. Ha pe Paraguarietépe oĩ ko'ág̃a peteĩ tape pyahu ñandererúva Paraguarígui Villarrica peve, tape hũ. Ha pépe jahasa Paraguari oĩ peteĩ táva hérava Escobar, upéi oĩ jey peteĩ táva hérava Sapukái, ha pe rire oĩ peteĩ hérava Caballero, ha pépe hecháva. Ha mba'épe ojejuhúva peteĩ karai katupyry, peteĩ paraguayo, Iñarandúva ha ohovakue voi ambue tetãme oñemoaranduve hag̃ua. Oúvo ko'ápe, he'íkuri ha'e, Aháta aheka, añeha'ãmbaitéta ajuhu pe oikova'ekue Paraguáipe pe itujavéva, pe ijypykuéva. Ha mba'e ojapo ha'e oikuaa ajépa guaranikuéra, ko'ag̃aitépe heta hendápe pe omanóvo oñeñotỹ hikuái pe japepópe. Ndaha'éi ñandéichave cajón-pe, ataúd. Oĩ heta ko'ág̃a ha'ekuéra ijapytepekuéra cristiano rekómava ha oiporúmava pe cajón. Ág̃a pe hekoitépe ha'ekuéra oñeñotỹ gueteri kóvape. Ha águi oĩva katuete heta oikuaa péva hína. Péva pehecha hína pépe, ha'e pe karai amombe'úva peẽme héra José Perazo. Ha José Perazo oúvo pytagua retãgui ojeývo ñane retãme, he'i va'ekue aháta aheka máva, moõpa oĩ pe itujavéva. Paraguáipe heñói va'ekue, ho'a va'ekue, ha oñemboapyka va'ekue pépe pe ijypykuéva. Ha peichahápe oho yvate gotyo, yvy gotyo, kuarahy resẽ, kuarahy reike gotyo, ohohápente he'i ojuhumívape pejuhu sapy'áramo ko kambuchi joguaha he'i. Ág̃a che momarandumi ha che ahechakuaáta peẽme. Ha péicha ohasa, ohasa, ohasa umi ára, peichaháguinte og̃uahẽ sapy'a hendápe irundy karai he'íva chupe, Oréngo rojuhu amoitépe ore távape oĩ peteĩ ysyry hérava Pypuku. Ha ipypuku añetehápe, che aikuaa péva pe ysyry. Ha oĩ peteĩ jehasaha peve, peteĩ puénte, ha ho'a, peteĩ puénte yvyra, ha ho'a. Ha mba'e oiko upépe? Umi ohóva karrétape oguejy, ajéva ha oheka pe ijyképe ohasa hag̃ua. Ha pépe oguejývo ra'e, pe oguejy, oguejymívantema ha pe ysyry rembe'ýpe ndaje oĩ ko'ã japepo. Ha umi ohóva karrétape ndohechakuaái ha oĩ ohasa va'ekue hi'ári ha ojokáva. Ha ohendúvo upéva Perázo ohecharamo ha mba'e ojapo hikuái, ou hikuái pe caballérope. Ha pépe ha'e ojuhu, ohecha, onohẽ ta'anga ha oho jey Paraguaýpe. Ha oho amo he'i umi ñane retã ruvichakuérape, he'i amo caballéropengo oĩ hína japepo he'i chupekuéra. Ha umíango tekotevẽ jaha pépe jahechami, jaikuaami, ja ñande ikatu jaikuaa mboýmapa hi'are. Ha oĩ haguéicha mburuvicha upéramo oñembotavypa chugui. Paraguayo-kuéra ruvicha oñembotavypa ha Perázo amo ipahápe noñeme'ẽi avei. Mba'e ojapo oñepyrũ oguerahaka kuatiápe, pe ha'e ojuhu va'ekue oguerahaka umi iñangirũ, amigo, conocido, oguerekóva Brasil-pe, Francia, Alemania umígui. Ha peichahágui peteĩva pe kuatiahai ojapo va'ekue pe kárta omombe'uhápe pe ha'e ojuhu va'ekue, ho'ami peteĩ kuñakarai, péva ha'e hína pe arandu paha. Ha pe kuñakarai ko'ã mba'épe, jahecháta hína héra arqueología. Ha mba'e la arqueología? La arqueología ngo pe ñemoarandu oikóva hína umi mba'e yma ymaiterei ojehu va'ekue térã tapichakuéra oiko va'ekue rembiasakue yma yma ymaiterei rasa umi ndajaikuaáiva rehegua, pépe oike pe arqueología. Ha ou pe kuñakarai, ha'e héra Luciana Pallestrini. Ha ou ñane retãme, oho hikuái pe caballérope, ha pépe oñepyrũ omba'apo. Ha'e oúkuri sapy'aiterãicha, sapy'aitemínte oúkuri. Amo ipahápe opyta ocho años. Ohecharamoiterei pe ojuhúva ha ndohosevéi ko'águi. Ha upémarõ mba'e ojapo oñepyrũ hikuái ojo'o. Ha peẽ pehecháta hína pépe pe iñakãngue oĩhápe ápe ojehechahápe ha péa péa peẽ pehecha hína pe hilo pytã pépe ha pe ojekutúva pépe peteĩ especie de espada pépe, péa oreko 30 centímetros ha péa ojejo'o 50 hasývo, un metro he'ise hína péa dos niveles, ha ojejo'o ocho niveles péa he'ise cuatro metros, cuatro metros ipypukukue la ojejo'óva. Ha ojejo'o ojejuhu ko'ã japepo. Ha mba'e ojapo hikuái ha'ekuéra omono'õmbaite ha oguerahaka ambue tetãme, ave ñane retãme ndaipóri la peichagua estudio ojejapo hag̃ua, ojejapo hag̃ua laboratorio-pe. Ha ojepuru pe'arã ápe pende apytépe mbo'ehára, peñemoarandúva, mitãrusukuéra, colegio-pe oiméva katuete mbo'ehaópe pehendúva pe química-pe oñeme'ẽ jave peteĩ mba'e hérava tabla periódica de los elementos. Ha pépe oĩmbaite umi jaikuaa ñande aluminio, magnesio, calcio, potasio, umíva. Ha umi apytépe oĩ peteĩ hérava carbono. Ha carbono he'i valencia cuatro, valencia siete ha peteĩ he'íva valencia 14. Ha péape carbono ndaje ko'ag̃aite ko'ápe ñaimehápe, umi iñaranduvéva oikuaa porã he'i omba'apohápe ñande retére más de 10.000 elementos radioactivos. Ko'ag̃aite ñande ári omba'apo hína pe ñande rete ha peteĩva umíva rehegua héra carbono, ha péa oike pe ñane kangue, ñane kanguére ha oje'o hag̃ua ohasárã 60.000 años. 60.000 áñope ha'e oje'o ko'águi. 60.000 áño aja ha'e oĩ ko'ápe. Ha mba'e péa, mba'ére péa tekotevẽ jaikuaa ha péa ojepuru ojepapa hag̃ua mboýmapa hi'are pe omanóva. Ha péa ojepuru ojepapa hag̃ua. Ha péa ojejapókuri pépe ha mba'e ojejuhu umi ramove oñeñotỹva, umi péicha remaña pépe ha rehecha hína umi oñeñotỹ ramovéva, umíva ojejuhu 990 áñoma hi'are upépe. 990 áño, diez áño más ha mil. Pe mil áñope hi'arévo. Ah, oĩve. Ko'ápe oĩ ñanendie cacique avei Vicenta ajépa, Felina. Vicenta. Ña peteĩ maiteimi cacique-pe, peteĩ jepopetemi ichupe. Javy'a ou rehe avei ñanemoirũ ko árape ha Mba'éicha héra nde nde rekoha, cacique? Hyapo, hyapo. Péa jaikuaami hag̃uánte avei. Upéicharamo pe ha'e jeýta peẽme, péa oha'ã hikuái ajépa pe hi'are ha ojuhu novecientos, mil áño, diez áño más mil. Ha peikuaa hag̃uánte, ñandéko ko Paraguay ára reñói pe Fundación de Asunción ohasaramoitéa 482 áñonte omboty Paraguay. Ha ko'ápe che ha peẽme mil, o sea que el doble antes de que llegue Colón a América ko'ápe quinientos años antes oñeñotỹma Paraguarípe peteĩvape. Quinientos años ou mboyve Colón. Péva ndaha'éi pe tuichavéva hína. Pe huguavépe oĩ va'ekue pe cuatro metro yvyguýpe oĩ va'ekue pe japepópe, péa oñeha'ãvo ojekuaa hag̃ua mboýmapa ojapo pépe oñeñotỹ hague, pépe ehechakami ñandéve pe jehaíva, pépe he'i 3620 años, 3620 años. Ndaha'éi vyrorei hína, 3600. Ha péagui ikatu jahekýi ñande la quinientos áño Colón ohague Américape ha hemby ñande 3120 años antes que Colón venga América, ko'ápe oĩma hikuái guaranikuéra. Ha jajapóramo peteĩ comparación, heta oĩ pende apytépe ko'ápe icristiano rekóva, ikatu católico, ikatu bautista, ikatu testigo de Jehová, ikatu evangelio, taha'e ha'éva, Biblia oipurúva guive, Pépe oje'e hína 2000 áño rasami, 2019 áño, Jesucristo onase hague, heñói hague, ho'a hague ajéva. Ha 2000. Ha ñanohẽmína pe 2000-pe 3620 áñogui. Ha mba'épa he'ise? Jesucristo onase mboyve, 1600 áño ántes Jesucristo oĩma ko'ápe guaranikuéra. Ha péva che nda'éi hína, che ndachejapói, péva oĩ kuatiápe. Oĩ peteĩ mba'e opavetéva ko'ápe pehendúva peikuaa porã hérava ciencia. La ciencia he'i, ndachéi hína, 3620 años antes del presente he'i voi. Ha Caballero-pe oikóma va'ekue voi ápe guaranikuéra. Ikatu Vicenta, ikatu amo Candio ypykue, umi tamói amo huguápe guaréma hína péva. Yma, ymaiterei rasa, umíva ndajaikuaamái voi mba'éicha ikatu jaha tapykue gotyo jaikuaapa hag̃ua hekokuéra ha ág̃a ápe guaréma ha guarani pyréma avei. Ha ñande péva ndajaikuaái. Ápe ñaiméva guive che aporandúta peẽ, peẽpa pehendu jepéma kóa térãpa nahániri? Nahániri. Ajépa. Ha oĩ heta pende apytépe mbo'ehára hína, mitã mombo'éva mitãrusúpe, peẽva pejuhu jepe kóa ko marandu umi aranduka umi lívrope. Oĩpa térã nahániri? Ndaipóri. Mba'épe he'ise? Pévape che ambohéra colonialismo. Ha he'ise colonia, ne'ĩra ojei ñandehegui pe pytagua reko. Ñande jahecha pe ñane retã rembiasakue español-kuéraguio lado. Ha ñande ndajahechaséi, ndajahechakuaái pe ñane retã rembiasakue guaranikuéraguio lado. Ha kóa tekotevẽ ñande jaikuaa kóa ha'égui guarani mba'e, guarani rekópe ha ñande rapo. Ha pe ñaimemía guive ikatu ja'e jajuha español-kuéragui ha mba'e oĩ pe hovái, guarani. Ikatu ñande sy, ikatu ñande ru, ha mokõivéva ningo jaju. Ha mba'éichapa peteĩnte jaikuaáta? Mba'éichapa castellano ha español-nte ñande ñamotenondéta ha ñanderesaráita ha ñamboykéta pe guarani reko ha pe guarani ñe'ẽ? Ha péva tekotevẽ jahávo tapykuépe oimeraẽva ñande oporandúvape ja'éta, Ápe caballerope oĩ peteĩ tembiapo jejapo ojejapóva'ekue tekotevẽháicha hekopete ha pépe he'i 3620 años hi'aréma ko'ápe. Ha péa upéicharõ ojejapo la estudio ha péa oĩ la peteĩ informe oje'éva. Ág̃a sapy'arei pende apytépe oĩ ohóva Paraguay gotyo og̃uahẽvo San Lorenzo-pe. Pe tupao San Lorenzo ypypeite peporandúvo upépe oĩ peteĩ museo hérava Guido Bogiani. Ha pépe ikatu peho ha pépe pejuhúta ko'ã japepo. Jahechakami jey ñande pe japepo. Pépe ahechakáta peẽme peteĩ mba'e avei ko'ág̃a umi oñepyrũva oñemoaranduve ko'ã mba'épe. Pehecháina pe hembe'y. Pe pépe. Umía oñemoha'anga'i. Ha ko'ág̃a oĩ he'íva péa ojogua peteĩ cédula de identidad-pe. Oĩ ombohéra pyahúva oje'e chupe código de barra. Ha péa ko'ág̃a ramo ñande jaikuaa ha'ekuéra yma guive 3600 áñoma ojapo ipuruha. Ha ñande ko'ág̃a ae jaikuaa umi mba'e. Ha guaranikuéra ymaiterei rasáma oikuaaha ko'ã. Ha ojapo upéva ndojojoguái peteĩ, péva huella digital joguaha hína. Ha umía tekotevẽ ñande ñamomba'eguasu. Ehasa ñande pe ambuévape, Itaipu. Esa imagen a la siguiente. Ha upéicharõ caballero Paraguaýpe ojahecháta peteĩ namombyrýiva, ko'ápe pende rupitypaitéta hína. Ko'ápe pe ijykeregua. Bueno, kóa. Ápe ojehecha yvatégui oñenohẽ pe ta'anga, pehecha ikanguekue, ajépa, pe omano va'ekue. Ha pehecha jey pépe pe japepo rembe. Pépe ojekuaa hína umi ta'anga'i ha'éva peẽme. Ko'ápa moõguare, ko'ángo Itaipu pegua. Ko'ápe jaguejývo oĩma ko'ã. Ha pende apytépe oĩ oikuaa porã pe mba'e guasuete ojejapo hag̃ua, ojejo'o jepékuri pe Parana rembe'y. Oĩ he'íva 150 metros y más de profundidad la ojejo'o la oñemopyenda hag̃ua. Ha pépe ojejo'o mba'e oiko ojejuhu oho ko'ã javevo, hetaiterei. Ha ojejapo jey el mismo estudio-pe ojejapo haguéicha Caballero-pe, ko'ápe ojerure hikuái Itaipugua, Itaipu Paraguay, Itaipu Brasil. Ha mba'e? Ha ápe pe pende rupytýta, pende rupytypaitéta peẽme Parana rembe'y regua hína. Kóa pe oñeñotỹramovéva pépe 8000 áño oguereko. 8000. Ya la ipyahuvéva. Ha ñande ñamombe'u la ñande historia ojapo 500 años. Ha 8000 ma ojapo la ha'ekuéra oikoha ko'ápe. Pero umi itujavéva, Itaipúpe ojejuhu va'ekue 10.000 años. 10.000 años ojapo ha'ekuéra oĩha ko'ápe. Ha upéva ohechakáma ñande, che angete ha kurive, ha'ekuéra yvyjára hína. 10.000 años haguéma hína upéva. Ko'ápe ko'ã mba'e ko'ã imba'epaite va'ekue. Ha upéicharamo iporã ko'ã jaikuaa ha ág̃a peguejývo ko'ápe peho Hernandarias-pe oĩhápe Itaipu, oĩ peteĩ tenda hérava Museo de la Tierra Guaraní. Peikemína pépe ha pejuhúta ko'ã japepo ha pépe pejuhúta kuatia rehe ko'ã mba'e amombe'úva peẽme, 8000 áñogui ipyahuvéva, 10.000 áñogui itujavéva. Ha ndaha'éi vyroreípe ja'e hína. Ñandévo ko'ápe namombyrýi cuatrocientos áño ramo ñanemandu'a. Ha ko'ã he'i ñande 10.000 áño tapykue gotyo oĩma va'ekue ha'ekuéra ko'ápe. Ñande sy ha ñande ru hína. Aje. Siguiente-pe ehasáma va'ekue. Kóa katu, ápe nosẽi pe japepo ág̃a pe iporã peikuaami aikuaa, oimérõ pende apytépe ndoikuaáiva. Ko'ápe ko mbarakaju rembe'y jajupi jahávo ha ahechaka jepe kuri jaike mboyve oje'i peteĩ ta'angamýi peteĩ video oñembohasa va'ekue che Pedro Juan Caballero-pe, oiko kuri peteĩ aty koichagua, pépe oĩ kuri Paĩta Viterã. Ha ápe jajupívo, heta pende apytépe oikuaa porã hína jaha Capitán Bágope oñeg̃uahẽ mboyve, mombyry'imi Capitán Bágope oĩ Cerro Guasu. Ajéva. Ha pépe guare hína kóa ko'ápe pehecháva. Pépe ou español-kuéra ndahi'aréi 2009-pe, 2007-pe. Ha 2009-pe, dos años, ha'ekuéra oúkuri pépe ojesareko, omaña, oha'ã, oimía guive, ha ojuhu hikuái mokõi mba'e. Peteĩ mba'e nameméi jajuhúva hérava arte rupestre. Mba'e péva ta'anga ojejapóva itáre. Péva peteĩ jehaíma, una forma de escribir, una forma de transmitir mensaje. El arte rupestre héra. Péva oĩ heta Európape, Alemania, Italia, umírupi oĩ, ha oĩ ápe avei, ha oguereko hikuái Paĩ Tavyterã ojapóva ko'ã mba'e. Ha pépe avei ojejuhu peteĩ tenda oñeñotỹhápe hikuái ha'ekuéra, ha oñeha'ãvo pe oñeñotỹramovéva pépe 5400 áño oguereko. Ha pe itujavéva pépe oreko 12.000 años. Ko'ag̃aite peve péva pe itujavéva ojejuhúva ápe guaranikuéra rehegua ñane retãme. 12.000 áñoma ojapo pe ápe peiméva guive guarani ñemoñare añetetéva ha'évo hína indígena jaheháicha castellano péva la jaháramo tapykuépe jahekávo pe ñane rembiasa ja'évo pe jaikepa ág̃a guaranikuéra mba'éva 12.000 áño tapykue gotyo. Ha ñande ojepaparamo 400. Eso es algo importante de conocer porque la gente que no conoce su historia no valora lo que tiene. Pe ndoikuaáiva jeva moõguipa ou, nomomba'eguasúi pe heko. Ha ã mba'e jaikuaávongo jahayhútamante pe ñande reko, jahechakuaátamante aretereimaha oĩha ko'ápe guaranikuéra, pe guarani reko heseve ha pe guarani reko oñeñanduka pe iñe'ẽ rupi. Pe ijayvu, ajépa ohenduka ahápe hikuái pépe pe ñe'ẽ marangatu, pe ñe'ẽngatu ha'ekuéra oguerekóva. Ha péicharamo pe iporã peichahápe ñamombe'umi ko'ã mba'e ñañepyrũ hag̃ua. Che pe ha'ese avei peẽme, ko'ág̃a oje'e hína 2019 Año Internacional de las Lenguas Indígenas. Ha ápe ñane retã ha jaguejývo Argentina-pe ajahávo amoite yvatete Canadá peve, ñande jajuhúta apeguaréva. Ndaha'éi oúva pe Europa-gui térã Asia-gui, apeguaréva voi. Umíva la oje'éva nativos. Nativo he'ise ko'ápe heñói va'ekue. Ha ikatu ja'e indígena, originario, heta hendáicha oñembohéra. Ág̃a de norte a sur ko'ág̃a pe ojehecha, ág̃a ojehecharamo oñemomba'eguasúva el Año Internacional de las Lenguas Indígenas. Ha pe amombe'uséva peẽme, che avei ko Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme heta jey oremboruguy-raku, orembopochy pe umi aranduka umi libro-pe. Ha imandu'ávo guaranikuérare, imandu'a ku omanombaramoguáicha. Umi libro-pe he'i los guaraníes vivieron, los guaraníes se alimentaron, los guaraníes recorrieron. Ha ápe peiméva guive peikuaa porã hína mbo'ehára memete, ápe peiméva aipotánte ág̃a upéi pejesareko jey. Ha pejuhúramo peteĩ libro, peteĩnte che aipota. Imandu'ahápe hikuái la guaranikuéra en tiempo presente, che apagáta peẽme en dólar, la peẽ pejeruréva guive. Pero como es que aikuaa porã péva ndaiporiha, entonces ajapónte la propaganda. Pero aikuaa porã ndaiporiha, definitivamente ndaipóri. Ha mba'e péva, péva peteĩ mba'e oĩ vaíva, oĩ vaieterei niko. Ha péva oikéma opavavete peikuaa hína, peteĩ mba'e hérava reforma educativa. Péva gua'u hína pe tekombo'e pyahu. Ha ndaipyahuiete mba'eve pépe. Mba'éichapa ñande jahecháta guaranikuérape ku ndaiporiveímaramo ñande apytépe omanombaramoguáichama hikuái ha ápe oĩ hikuái ko árape oĩ Paraguay rehe, oĩ Ka'aguasúpe, oĩ Guairá, Itapúape oikove hikuái. Entonces, una cuestión muy importante pasa por reconocer la presencia, el valor, la trascendencia de los pueblos indígenas del Paraguay. Ñande ndikatúi ha ápe peime avei che ha'e opavetévape, 26.000 mbo'ehára osẽma Ateneo-gui, 26.000. El Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní es la institución que más docentes formó en Paraguay. En toda la historia de la educación paraguaya, el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní es la institución más grande que formó a docentes del Paraguay. Ha mba'épe che ha'e opavavévape, aníkena pende resarái, ñande ñambo'éta guarani ha ndikatúi ñande ñamboyke umi guarani oikovéva ñande apytépe. Ndikatúi ñamboykévo ko'ãvape, ko'ã ñande rapichakuérape. Ndikatúi ñande ñañembotavy. Ndikatúi ja'e ahátante ambo'e guarani ha aha che rógape, aha mbo'ehaópe, che rógape, mbo'ehao che resarái chuguikuéra. Upévare ko'ápe avei pe ápe mbo'ehára Pablo-ndi, Teresa ha Felina-ndi rojapóva, ikatuhápe roñeha'ã avei roipytyvõ, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okakuaa avei. Mba'éicha piko peteĩ paraguayo, peteĩ brasileño, peteĩ argentino-nte ikatúta ohupyty la título ha oiko chugui profesor térã licenciado? Mba'e piko la peteĩ ava guarani ndikatumo'ãi avei? Mba'e peteĩ Paĩ Tavyterã ndikatumo'ãi? Mba'e peteĩ mbya ndikatumo'ãi? Ha Ateneo-pe hetáma oĩ hesekuéragua, ñande ypykuérava, guaraníva, oguerekóma pe título ko'ág̃a. Ha ko'ág̃a oĩ heta ko'ápe ohupytýta avei pe título. Ha péva mbeguekatúpe ñanembojojamiéta hína. Ñande ndajajapóiramo péva ñamomichĩ chupekuéra. Ñande jajapóramo péicha ñambojoja jahávo, ñambojoja. Ha pévango pe guarani rekópe voi ja'éva tekojoja, oĩmante va'erãngo pe tekojoja. Ndaipóri va'erãngo tuichavéa ha michĩvéa. Ikatúramo ñande rekojoja va'erã, ha péape ápe Ateneo-pe jahekáva. Bueno, kóva primera parte, kóva primera parte jaikuaamívo moõguipa jaju, moõguipa jaju ha mávapa ñande. Ha pe ñane rembiasápe mba'éichapa heta jey ñande ñamboyke chupekuéra. Ha ñaikotevẽ jave guaraníre, ñandéntema voi pe guarani ñande jurúpe. Ha nañaikotevẽi ha ñañembotavy jeýma. Ha ág̃a pépe tekotevẽ jaikuaa jahechakuaami peteĩ mba'e, ñande paraguájope, paraguayokuérape, peteĩ mba'e ñanemopeteĩva, ñanemopeteĩva péva pe guarani. Ñande ñañe'ẽvo guaraníme, argentino, brasileño, uruguayo, norteamericano, alemán, ijurujaipa opytávo ndoikuaái mba'e añápa ja'e guaraníme ñañe'ẽ jave. Ñandémante péva jaikuaa. Ñambotavypa chupekuéra, ñañembohorypa hesekuéra, ha ha'ekuéra oñeñandu vaícha. Oimérã katuete ndaikuaái ko'ápepa Ciudad del Este-pe ojehu, sapy'ánte oho umi brasileño he'i umi oĩ hendivekuéra omba'apóvape aníke peñe'ẽ guaraníme. Ha péva oĩ vai, ha'ekuéra ndikatúi ou ko'ápe ñane retãme he'ívo ñande aníke peñe'ẽ guaraníme. Ñande jaheja chupekuéra oñe'ẽ portugués, toñe'ẽ avei ko'ápe guaraníme oikóva ko'ápe. Ha castellano-pe avei. Ha Nivaclé ñe'ẽ tojepuru avei, ha tojepuru avei tóva ñe'ẽ. Mba'égui ñande apegua nañañe'ẽmo'ãi ñane ñe'ẽme. Péva ningo iporã pe jaikuaami ñamomba'eguasumi. Ha upéicharamo pe ñande ñamañávo, ñande jahasa upe mokõi ñorairõ vai rupi, ivaíva, peteĩva ndorekói voi joguaha. Peẽ pehendúva peikuaáva pe hérava Guerra contra la Triple Alianza. Amombe'útante peẽme, 1.200.000 tekove oĩ va'ekue ko ñane retãme, pe guerra oñepyrũ mboyve, 1.200.000. Ha la guerra ko múndope oñegana, oĩ he'íva oñegana porãma jajukáramo 10% la ñane enemígope. Iporãma. 20% iporã ág̃a ñambyasy'imíma hína, hetáma pe 20% jajukáramo pe ñane enemigokuérape. 30% ja ndojehechaporãvéima, 50% ivaietereíma. Ja ndaha'éi, ndaha'evéima guerra. Ha mbovy ojejukákuri ko'ápe ñane retãyguávape, 90%. 10% nte hemby paraguayo ñorairõpa rire. 1.200.000-gui 120.000 hemby. Ou voi hikuái ñandejukapa hag̃ua. Ha oñepyrũ mboyve pe ñorairõ, peteĩ argentino opyta héra mandu'arãme. Che amombe'úvo peẽme ko'ã mba'e ndaha'éi jaha hag̃ua ñañorairõ hendivekuéra, ndaha'éi, iporãnte jaikuaa. Ani ñanderesarái. Aníke ñanderesarái. Péva pe argentino héra va'ekue Bartolomé Mitre, presidente de la República, ñorairõ Guerra Triple Alianza oñepyrũ mboyve. Mba'e he'i va'ekue pe karai? Ñande ñahundiséramo Paraguái, ñambogueséramo Paraguái, jajukaraẽva'erã guarani ñe'ẽ. Péva he'i va'ekue ha'e. Ha'e ndokyhyjéi voi la paraguayo, ha okyhyje guarani ñe'ẽgui. Ha ou hikuái ñande ári. Ou hikuái. Ha mba'e ojapo Mariscal López? Ohenói umi iñaranduvévape ha he'i, Pejapo chéve peteĩ achegety, peteĩ abecedario, peteĩ alfabeto. Jahai va'erã pe guarani ha jaipurúta guarani ñande ko'ápe. Ha peichahápe ojapo la diario, peteĩ periódico, ña ABC última hora joguaha. Upéramo guare héra Kavichu'i. Peikuaáma hína ñande jopi asýa rehegua hína péva. Ha péva ojepuru ajéva ha pépe oñemoĩ la poesía iñe'ẽyvotykuérape ojopía umi argentino, brasileño ha uruguayo. Mbohapy aña rymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga, ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo el ka'i, Bartolomé Mitre el jagua, Venancio Flores mbopi, la Triple Alianza-gua. Taha'e peteĩva hína. Ha mba'e mymba vai vai, ka'i jagua ha mbopi hína mbohapyvéva, umíva oúkuri ñande ári. Ha peẽ pepukaháicha ko'ápe péicha opuka va'ekue umi ñane retãgua oñorairõ va'ekue ha omombarete chupekuéra. Ha pépe ñande jahechakuaa tuichaiterei mba'e ra'e pe guarani. Ha López ha oimi haguéichango oñe'ẽ guarani, mba'épe ambue ñe'ẽ ndaipóri va'ekue voi. Francia tiémpope ko guaranínte voi oñeñe'ẽ va'ekue, ha upéi ou la guerra guaranímente voi. Ha mba'e oiko pe guerra opa rire? Primero de marzo de 1870 opa. El 8 de marzo, siete día upe rire, osẽ peteĩ orden del Ejército de Ocupación Paraguaýpe he'íva prohibido usar la lengua guaraní en las escuelas. Siete día. Ha upégui ou la castigo. O sea, ndopái la Mitre he'i akue oñepyrũmboyve la guerra. La guerra opa rire okontinua. Ha mba'e, pépe, peẽ peikuaa kóa, kóa tóva pete. Ha oĩ peteĩ héra jurupete. Moõ rupi ñañe'ẽ guaraníme ñande juru rupi. Ejurupetégui che oñe'ẽ jeýma guaraníme. Ejurupete jeýna che oñe'ẽ jeývo guaraníme. Ha pépe oúma la umi ambue ñe'ẽ ipohýiva, mba'e ne indio, ne campesino, nde tavýcha. Ha indio, la campesino, la tavýante oñe'ẽ guaraníme. Ha péva ñandejopy hag̃ua. Ha oĩ heta oñembokateséva ha hesaraigua'u guaranígui. Ha umi oñe'ẽva guaraníme hetaitereive. Ha umíva ojejuhúvo escuela-pe sapy'ánte, che chemandu'a la ogueraha hikuái la juky resa guasu. La avati tupiku'i ha péa ári oñemoñesũ la guaraníme oñe'ẽ va'ekue. Ya la castigo. Oñemoñesũ guaraníme oñe'ẽ hague. Ndaipóri ko yvy ári ambue tetãme péicha ojejapóva peteĩ tapicha oñe'ẽ haguére iñe'ẽ. Ápe añoite ojehúkuri péicha. Oñemoñesũ. Ha pépe oĩ'arã, ha opavave arovake, ha oje'e opavavévape, Ág̃a peẽ peñe'ẽ guarani péichata avei penendie hína. Oĩ sapy'ánte ojejuhúva ko árape ha oje'e chupe ko'ẽrõ g̃uarã reguerúta teĩ mbo'y, rejapóta eka'i jepopetégui remosã ha emoĩta ajúri. Ha ivaietereíma ha upe haguére he'i vai rehe emoĩta nde ajúri, ojepukapa hag̃ua nderehe. Ha aike al otro día la escuela-pe ha pe hora de entrada receso peve nde rekorre la escuela korapy ha ere arã no voy a hablar más guaraní, no voy a hablar más guaraní, no voy a hablar más guaraní. Umíva la castigo. Castigo reñeñe'ẽ hína. Aha peichahápe peteĩ aty koichaguápe aha moite Ka'asapápe, oĩ peteĩ lugar héra Buena Vista. Ha oikopa la ore jornada ha la péicha profesor Pablo ojoguaha peteĩ che reru la hógape. Ha he'i che, Ápe apytáta aha'arõ profesor, la micro osẽ vove, osẽta chupe ápe óga renondépentema. Aime upépe ha ha'e oho aja ojapo cocido, kojói, che reja itúva ndive. Ha la itúva upéramo peteĩ karai chakore, peteĩ excombatiente, peteĩ karai tujamíma. Ha roguapy roñemongeta hína oporandu che mba'épa ajapo, ha'e chupekuéra roñembyaty mbo'eharakuéra ndive roñomongeta guarani rehe mba'éicha oñembo'e va'erã. Ha upéi che añepyrũ chemandu'a che ojejurupetéva, oñesũva, ha che ñe'ẽ jokomi. Umíva katuete la 78 áño rupi oreko upéramo la karai. Ha he'i che, Profesor, la nde reangoguirorei, he'i che. Ha nde emombe'u angoguirorei, he'i che. Oréngo ko'ápe la rosufri va'ekue la guarani káusare, he'i che. Ha mba'éicha che? Ajumi chendive ha che renohẽ péicha hóga renondépe ha hovái oĩ la escuela roime haguépe ore, ha ojapo haguépe la ore jornada. Ha justo la ore renondépe oĩ la cancha. Ha he'i che, ehecha pe cancha, ahecha. Pe cancha mbytetépe oĩ va'ekue mokõi paránte, péicha tres metros ijyvatekue. la ore tiémpope, he'i chéve. Ha oñetrensapaite va'ekue alambre de púape, tres metros ijyvate amoite. Ha he'i chéve, Ma'erãpe upéva Balmaceda la ijapellido. Ma'erãpe upéva Balmaceda, che. Ha he'i che, Yma la ore voi la castellano, pe ore guaranírente voi roñe'ẽ. Ha la ore director ipochy orendie. Ha toda costa oipota oñe'ẽ ha oñe'ẽ atravesadopa sapy'ánte ha nontendéi voi la castellano. Ha opávo la ore clase ha'e ome'ẽ miarã peteĩ kuatia'i. Ha he'i miarã oréve, Pehóvo la almacén-pe, pejevure mboyve la galleta, fideo umía, ko'ã raẽ peme'ẽta la almacenero-pe. Ha la mitã'ikuéra oho upéi la hógagui oñemondo chupekuéra la almacén-pe, ha la almacenero-pe ome'ẽ la kuatia ha upéi ojere la galleta, arroz, fideo umía. Pero la kuatia'ípe ra'e he'i, Si este niño le hablan guaraní, avisa al director de la escuela. La almacenero la tiro'ysã tuja che. Entonces, umi ojejuhúva guive la guaraníme oñe'ẽva la almacén-pe, al otro día ko escuela korapýpe. Ñembyatypaite hikuái. Ha ojupi arã ñakyrãicha amoite yvate. Ha pépe osaingo arã hikuái he'i arã estoy acá por hablar guaraní he'i. Ha osaingo hikuái. Estoy acá por hablar guaraní. Ecombatiente la chendie oñe'ẽ hína. Ha upéingo ojere ha opukavy. Ha he'i che, Eikuaáva profesor, he'i che, ko'ág̃a apensa porã hína, he'i che, ha ore ko igustove voínte ko'ápe yvatépe ñakyrãicha peve, pues amo roho ha noentendéi voi mba'e la castellano, igustove ko'ápe ore, he'i che, amo ipahápe. La castigo oñasẽ jey peteĩ mba'e igustovévape, ha umía ojehu jepe. Ñande jaguereko va'ekue un caso más, la ñane retãme che areko la peteĩ che ídolo paraguáyova. Ha'e peteĩ karai katupyry iñarandúva okaraygua, ha'e héra Manuel Domínguez. Ymáma ajépa oiko hague ha péva pe karai oiko jepe chugui vicepresidente de la República ha oĩ jepe sapy'apy'a de presidente. Ha'e ministro de Educación, ha'e parlamentario, ha'e rector de la Universidad Nacional, decano de la Facultad de Derecho, abogado. Ha iñarandueterei. Ha'e ojapo jepe 26 libros ohechaka hag̃ua la Chaco Paraguay mba'eha. Ha upévare oñembohéra va'ekue chupe el abogado de la patria, porque ha'e la odefendéva la ñane retã. Ha umi extranjero ohecharamógui chupe, omomarkánte jepe chupe ha he'i hikuái chupe la el más paraguayo de todos los paraguayos. Péicha la ojekuaa chupe, el más paraguayo de todos los paraguayos. Ndorekói voi rejujaha, la extranjerokuérape g̃uarã ha'e lo máximo. Ha ha'e mitãrusu heta ápe oĩháicha hína ñamoĩ che mitãmie 12, 13, 14 oike la Paraguaýpe oĩ la Colegio Nacional, la tuichavéva. Ha upépe ha oĩ ndaje la ko'ag̃agua segundo de la media, un año antes la terminado, oĩ la segundo de la media-pe ha og̃uahẽ sapy'a la peteĩ director pyahu. Ha péva pe guerra rire guare hína. Ha mba'e ojapo pe karai ome'ẽ peteĩ orden. Ha la orden he'i prohibido desde hoy hablar guaraní en el Colegio Nacional. Ha la ojejuhúva guive ofirmáta la libro hũ. Ha upéi ikatu voi peichahágui reincidencia, reincidencia ikatu oñemosẽ amo hapópe. Ha hetaitereíngo pe oĩ la umi iñarandu aranduvéva ñane retãme guare ohasa jepe upérupi. Ha umi hetaitereíngo oĩ la omboguapýva la héra peichahápe. La oñe'ẽ haguére guarani ojepilla ha omboguapýmarã la héra la lívrope. Ha primera página, segunda, tercera página-pe oĩmi la Manuel Domínguez. Ha he'i, Ciudadano Manuel Domínguez suspendido un día por hablar guarani ha omboguapy la ifirma. Ha upéi ñamongorremiévo la libro jajuhu jey la otra parte he'i jey Reincidencia, he'i, Ciudadano Manuel Domínguez suspendido una semana por hablar guarani. Ha ndopái upépe, ñamoĩ che ñag̃uahẽ pe julio kuérape jajuhu jeýma. Reincidencia, Ciudadano Manuel Domínguez suspendido un mes por hablar guarani, he'i. Ha más o menos ko agosto, septiembre kuérape ipahaitépe he'i Última reincidencia, Ciudadano Manuel Domínguez baja de curso por hablar guaraní. Peguatamína pecalcula. Baja de curso por hablar guaraní. Ha peichaite peve oĩ la ipochýva la ndoikuaaséiva mba'eve la guaranígui. Ha che ko'ág̃a avy'a pende apytépe hína, peẽ peju pe guarani rapykuéri. Ha peju peñemorandúvo ha peju pemombaretévo pe guarani, opáma umi ára, amombe'únte peẽme, peikuaa hag̃ua moõguipa jaju hína, mávapa ñande, mba'épa ñande rapykuerépe. Ha upéi ou la guerra del Chaco. Ha pépe ñanembovy jey ñande. Ha la boliviano-kuéra oguereko la Norteamérica pytyvõ. Ha'ekuéra omoĩmba che la avión, la ametralladora oimíva. Ñande ko'ápe mboriahu. Che la peteĩ che ramói, la che abuelo oho la ñorairõme ha he'i chéve una vuelta, Nde che ra'y nderoviamo'ãi che araha voi la che ondíta che pópe, he'i che. Che ndarekói akue voi mboka, he'i che. Ha ajapimi la peteĩ boliviano ha peichahápe añemombokami, he'i che. Che ndarekói voi mboka, he'i che. Ajapi hague ondítape peteĩvape la che mboka upe rire, he'i che. Ha umíva ojehu jepe ko'ápe, ñandénte pe jarekóva ñane rembiasakuépe. Ha ndaje mba'e ojapo jeýma, López ojapo haguéicha pe Triple Alianza-pe, osẽ Estigarribia he'i, El idioma oficial del ejército paraguayo será el guaraní. Ha ñamoinge jeýma chupekuéra la sarambikuápe. Ha ou la oho la peteĩ ñande ñande rehegua la oho hikuái ogana ogana ha amoite amoite Paraguay rembe'ýpe jaike potávo Bolivia-pe oĩ peteĩ lugar hérava Yrendague. Pépe ndaje la upéramo el único lugar la y oĩháme, kilómetro kilómetro. Ha pépe la upérõ guare ahí la terere, como que ndahetái la y, la un trago un trágonte la ho'u, upéva pépe la terere oñepyrũ jey la ojehecharamo, porque oĩ jepe la ity ho'u va'ekue la ndaipórigui y. Péva jepe ojejapo jepe kuri pe Chákope. Ha og̃uahẽva amoite og̃uahẽ setecientos jepe. Ha trescientos rupíntema oĩ oñorairõ hag̃uáicha, 1400 ikane'õitereíma, mbovy kilómetro rupi oguata hikuái. Haimete setecientos kilómetros oho yvýgui. Ha oĩ ijapytepekuéra ojejapía ha mba'e ha apénantema oiko. Ha og̃uahẽvo upépe, og̃uahẽmi rehe oñemomarandúma chupekuéra, Bolivia-gui lado un día-pe og̃uahẽta peteĩ tropa ou hikuái 9000, 9000, ha la ñandéva oĩ setecientos, trescientos-te oĩ oñorairõ hag̃uáicha. Mba'e ojapo hikuái ojerure la socorro la Comanchaco-pe ko'ápe. Ha ko'águi oñembohovái chupekuéra guaraníme. Ha mba'e he'i pe ñembohovái he'i ko'ẽ rire, kavaju hetyma mbohapýva ohóta pende piári. Mba'e aña pe la péva he'ise he'i la boliviano oĩ la ijapytevekuéra la ikuaagua'úva la guarani oipyhy hikuái porque oĩ la cada media hora ñembohasa. Ha pe media hora-pe oĩ la ijapytevekuéra peteĩ oikuaáva la guarani ha ombojerévo nahesakãmbáicha. La ko'ẽ rire ndaipóri problema al amanecer. La kavaju hetyma mbohapýva la Mba'éichiko la peteĩ kavaju mutiladomi la ohóta la 9000 ko ou ko'ápe ha peteĩ kavaju mutiladomi mbohapýnte la hetyma ni neñentéroi la kavaju. Ha ohóta pende piári irá a defenderle. Péva la he'iséva. Ha peikuaáva peẽ ndoikuaa jepéi la bolikuéra. Péva ndaje he'ise raka'e kavaju hetyma mbohapýva tercer cuerpo de caballería la he'ise va'ekue. Que dicho sea paso nunca ndoikói va'ekue a caballo, ndaiporivéi la kavaju la ñande ejército ni kavaju ndorekói aja. Ha ohomi hikuái ha ho'apaite la bolikuéra la ñande ñuhãme ajéva ha pépe ñagana la peteĩ, ha la peteĩ batalla la ha pépe la guarani. Ha peteĩ péva rehegua ipahápe. Japo más o menos cinco años che amba'apo pehendu haguéicha pe peteĩ facultad-pe ha peteĩ ára che renói la pepegua ruvicha peteĩ la decano hérava peteĩ director joguaha ha he'i che profesor ko'ẽrõ pyhareve najumi ko'ápe he'i oútango peteĩ norteamericano Ha oúta hína ko'ápe facultad-pe ha ñandevisitáta ha oñemombe'úma chéve la ha'e amo Estados Unidos-pe oestudiaha la guarani, oñemoarandu hína guarani mamoite he'i che. Ha ijuruvyrei la guarani rehe he'i che ha ejumína ko'ẽrõ aunque sea tres cuatro palabras ere chéve la guaraníme he'i che. Péro ha'e porãta nde profesor ndaha'éi voi la péa la tema hína he'i che ha'e la plata oguerúta ñande así que heta porã ñaĩ ñande la guaraníme chéve porque péicha oúta ñande la plata heta porã he'i che aja. Entonces ko aha, ag̃uahẽ al otro día teĩ Fero tipo tuichave chehegui ha oñembojávo mba'éichava he'i, mba'éicha ha onohẽ la ko'águi la peteĩ libro'i he'i hese diccionario guarani inglés, inglés guarani. Ha Ha'e onohẽma ohechauka chéve, Estoy estudiando guarani, he'i chéve. Ha como que oikuaaseterei la guarani ojegure la ore decano-pe la oho hag̃ua oiko la peteĩ barrio San Lorenzo-pe la oñeñe'ẽhápe voi la guarani. Ha'e ndohoséi voi la castellano oĩháme, guaranínte voi la oikuaaséva. Ha la decano omohenda chupe la peteĩ barrio-pe ha oho. Ha oĩvo la péva pe barrio-pe, peteĩ vuéltape la hóga jára he'i chupe, Ko ka'arupytũ jaháta la peteĩ reunión-pe, oikóta peteĩ reunión vecinal, la vecino-kuéra ijatýta. La problema el agua, la y la problema hína upépe oñomongetáta péare. Ha ehóta pépe ha ehendúta la guarani he'i chupe. Ha oho ndaje péicha oiko la peteĩ apu'ápe oguapypa, oñe'ẽ ha la peteĩva la oĩva la reunión-pe ojopy chupe ra'e la ko jaikuaáva. Ha ja medio iñakãnga'uléntoma hína ha peichahágui opu'ã sapy'a he'i la he'íva ipochy ha osẽ ohopa hese. Ha la ijykeregua ojovure upéi la palabra, ha osẽ imandu'ávo la oho va'ekuére, osẽ he'i la karai fulano oĩ va'ekue ñanendie ningo tuichaite ýre, tuichaite ýre la he'i la. Ha ohendu upéva la norteamericano oĩva hovái, ha ha'e oñe'ẽ hatãiterei voi, ndaha'éi voi la umi oñe'ẽ mbeguemía, kangymía mba'e, hatã voi oñe'ẽ. Ha ohendu upéva osẽ he'i la ijykereguápe, ¿Quién tomó mucha agua? he'i chupe. Ha ojepukapa hese. Hova pytãmba ndaje opytávo. Ha al otro día ou che a la carga. Ha he'i che no sé qué pasó ayer. Yo dije, escuché algo, dije algo y la gente se rió de mí, tengo mucha vergüenza. ¿Y qué fue lo que pasó? Y un señor se acordó de otro que se fue de la reunión y dijo, tuichaite ýre. Y yo pensé que tomó mucha agua. Yo pregunté, ¿quién tomó mucha agua? Y todos se rieron de mí, nadie me dijo nada. Le dije yo a ese se ijavy ha che, ndaha'éivo la y la ho'úva che. Hey, pero y dijo, no, no. Acá diccionario y, emombo la nde diccionario che, ndoikói ko'ápe la nde diccionario che. Tuichaite y he'ise borracho. Borracho? Sí, borracho, tuichaite ýre. Borracho, acá, ka'u, borracho. Ka'u. Emombo la nde diccionario, ko'ápe oka'u upéva peteĩ tuichaite ýre, tuichaite lembúre, tuichaite tatáre, tuichaite trónkore, hetyma tavy, ijuru tata, upéva la oka'úva chupe. Itavyra'imo'ã la norteamericano he'i che, yo pensé que sabía guaraní, no sé nada de guaraní, yo me voy a ir muy triste del Paraguay porque no sé guaraní. Ha ha'e porã chupe, ha'e porã chupe, yo le dije, con todo respeto le digo, está muy bien, usted está estudiando guaraní, le digo, pero si usted quiere hablar guaraní, en realidad tiene que morir y nacer acá, le digo, porque solamente uno que vive acá sabe bien el guaraní. Y eso es algo que nosotros tenemos, upéva ñanemba'e. Ha upéva tekotevẽ ñande aguara, ha tekotevẽ jahecharamo, ha tekotevẽ ñamomba'eguasu. Ko'ã mba'e amombe'u peẽmente ikatu hag̃uáicha jahechakuaami mba'érehepa tekotevẽ ñanerakate'ỹ pe guarani rehe. Ha mba'érepa tekotevẽ ñanerakate'ỹ guarani jarakuérare oĩva ko'ápe ñanendive hína. Ha ja'évo la ava guarani, ja'évo la mbya, ja'évo la paĩ, ache, umíva, umíva guarani jára hína. Ha ndaha'éi la lívrope he'iháicha omanombáma hague oikove ha oikove aréta hikuái. Péro tekotevẽ ñande ñamombarete péva pe mba'e. Ñande ndajajapóiramo oĩta katuete pe mboykeséva. Heta árama oñemboykesékuri. Heta árama oñemboykese. Ha pe guarani mbo'ehára rupive pe guarani imbarete ohóvo hína. Por eso es muy importante que en este caso ustedes hagan el esfuerzo y continúen estudiando para que en la medida de lo posible cada día el guaraní se vea más fortalecido. Bueno, hasta acá. Ko'ápe peteĩ pa'ũ ajapo jeýta. Ko'ápe peteĩ segunda parte hína. Primero la historia, moõguipa jaju, Caballero, Itaipu, Amambay. Caballero, 990, 3600 años, Itaipu, 8000 a 10000 años, Amambay, 5400 a 12000 años. Ha upéi jaikemiévo ko ñane retã rembiasakuépema, Guerra de la Triple Alianza, Guerra del Chaco. Ha mba'éichapa pe guarani ñanemopeteĩ. Upévare ha'ékuri ñande ñañe'ẽvo guaraníme, umi ambue tetãmegua ipy'aropúma, ipy'aropu ñepyrũma sapy'ánte. Oikuaaseterei jepe ja'éva ha ndaipóri káso, ajépa. Bueno, hay alguna pregunta? Hay algún comentario? Hesakãpa? Og̃uahẽ porãpa peẽme? Peimépa de acuerdo, napeiméipa? Mba'épa peje chupe? Ha upéi akontinua jeýta peteĩ parte'imi hína. Ha upéi ñamopa'ũimíta, jakarúta ha jajúta la ipahápe g̃uarã hína. Pero de todas maneras, kóva ko primera parte ahechakáva peẽme, aipotánte pejemi che oĩpa peichahágui pembojoapysevéva, peporanduséva. Hesakãpe, oĩ porãva. Amoite ipahápe. Adelante. Oĩ peteĩ libro héra Protagonismo histórico de la lengua guaraní. La ijapohare héra Roberto Romero. Ha péa nde rehekakuaa internet-pe, oĩ pépe ikatu hag̃uáicha remboguejy ha pépe voi remoñe'ẽ. Ha la reho upérupi umi librería-kuérape jeýrã, Protagonismo histórico del idioma guaraní. Ha pépe oñemombe'upaite. Por ejemplo, oĩ, che ápe heta mba'e ndikatúi amombe'u ipukuetereínte upéva. Pero por ejemplo pe después de la independencia ngo ñande jareko kuri Francia-pe ha Francia rire ñande jareko Carlos Antonio López-pe. Ha Carlos Antonio López por ejemplo oproivi va'ekue el apellido guaraní. Péva por ejemplo peteĩ forma avei de agresión. Ha'e he'i la guarani apellido oñembohasapaitérã la español apellido-kuérape. Ha péva oñepyrũ la, con todo respeto, jepe omoĩrã katuete ko'ápe Martínez, Fernández, González, Benítez, umía upérõ guaréma. Oñembohasapaite la apellido guarani la ja'e chupe español apellido-kuérape, térã cristiano apellido-kuérape. Péva peteĩva, ha pépe rejuhúta hyepýpe una partida de otros libros avei, pero péva la iñimportantevéva. Protagonismo histórico del idioma guaraní héra. Jahechamína peteĩ mba'e sapy'aite. Sí, moõpa? Adelante, adelante, rohendu. Ko'ag̃aite oĩngo pe mba'e ipyahúva, heta mba'e ko itapykue jepe ñandehegui. Ñandéngo pe 2010-pe, 2010-pe ae, pe Constitución ñande jaguerekóva ko'ág̃a ko 1992 guare. Ha pépe oĩ peteĩ artículo 140 he'íva Los idiomas oficiales del Paraguay son el español y el guaraní. Punto. La ley reglamentará su uso. Ha pe la ley osẽ hag̃ua jatardami 18 años. La ley osẽ diciembre, el último día de diciembre de 2010. 2011-pe oñemopu'ã la hérava Secretaría de Políticas Lingüísticas. Péva pe Léi de Lengua rupive oñemoheñói la Secretaría ha pe léipe avei he'i ikatuha oñemopu'ã la Academia de la Lengua Guaraní. Ha péva oñemopu'ã un año upe rire, en el 2012. Ha la Academia oreko tres trabajos más importantes. Peteĩva la hérava la alfabeto, la achegety, mba'éicha jahaíta, péva oĩma. Ha upéi segundo lugar la gramática, péva oĩma avei. Ha ko'ág̃a oñemba'apo hína hatãngue ojeho hese la ojejapo hag̃ua la el Diccionario General de la Lengua Guaraní. Ha pépe ijapaitéta hína guarani jaikuaamíva, pe paraguayo mba'éva, pe ava mba'éva, mbyja mba'éva, ijapaitéta hína pépe. Ha la ojejapo ha oje'e hína probablemente para el año que viene, año paha rupi térã principio de 2021 jarekóta la diccionario oficial. Ko'ag̃aite ñande jaguereko en total 37 diccionario. Péro ko'ã mba'e ojapóta omopeteĩmbaitéta. La oĩmíagui umi 37 ha ombyatypaitéta peteĩme. Ha peteĩme jarekopaitéta. Péva ha'eháicha nde 2020 pahápe o principio 2021. Ko'ag̃aite oñemba'apo hína péa rehe la academia-pe. Mba'etekóva, oĩvéva hína ápe ikese ahechakase peẽme hína peteĩ mba'e jahechápa oĩ jepémava. Ko'ág̃a ñande jareko la tecnología ha opavetéva upéva jaipuru. Oje'éngo la más o menos 24 horas del día ñande 12 horas la teléfono ñande pópe jahecha Facebook, jahecha Twitter, jaguereko YouTube, oimeraẽ mba'e. 12 horas, ko'ág̃a umi mitã'ikuéra, umi mitãra'ýra mba'e péva memetéma voi aja. Mitã'i oĩ che areko la mokõi mbohapyve michĩmía, un año rasami ha oikuaa'ĩ maravilla ojapo la opoko jave la teléfono aja. Ahechakase peẽme mba'éicha ipya'e, mba'éicha ipya'e ko internet ha mba'éicha pe internet rupive ikatu ñande ñamombarete pe ñande reko. Eso, no, que sapoitéma. Angeténte jaike mboyve, che ajapo peteĩ entrevista ko karaípe. Aipota pehendumi. Ha'e oĩma ko yvy guasu. Ko'ápe roime hína katuetépe Kañytejúpe ha peteĩ aty guasu ojejapóva mbo'eharakuéra ou mombyrymbyrýgui, oĩ Yvyra Rova'ã, oĩ Puente Kyha, oĩ Puruguaty ha hetave Salto del Guairágui ha hetave ambue hendágui. Ha rojuhu peteĩ karai guasu ko'ápe ñaporandúta chupe héra. Mba'éichapa nde réra? Che Cándido che réra. Ha nde réra Cándido-nte voi oje'e ndéve? Cándido ha che réra katu Kunumi rendy. Kunumi rendy. Ha mba'éicha héra nde rekoha? Colonia Arroyo Guasu, Alto Paraná. Alto Paraná. Ha mba'e nde reru hína ko'ápe? Ha péa che aju ko'ápe che gueru hína peteĩ teko porã rekávo. Péama che gueru che. Teko porã rekávo. Ha mba'e reko hína umi ne rembipuru nde pópe ko'ág̃a ikatu. Kóa che aguereko mbarakami'i, yvyra para, akãguaha, jasaha, péa la che che elemento che rembipurúvape. Ha'etéma. Ha nde piko ikatu eheja peteĩ mensáhe, peteĩ marandu umi ñanerendúvape, mba'épa nde reipota pe guarani reko ha mba'e umi. Katuete. Eñandumína, ñahendumi nde ayvu. Ha che ekapáre la ajeruréva enterovépe ñame'ẽ fuerza ojupe jareko hag̃ua mbarete enterovete che péva ajerure. Néi, aguyje mante ndéve karai Cándido ha kóa jahupíta ikatu hag̃uáicha heta hendápe umi ñande rapichakuéra ko yvy ape arigua nde recha. Che amende che aguyjevete ha che maitei taneresãi, tanerenyhẽ vy'águi, tereiko porã akóinte karai Cándido. Néi. Péva pehecha hag̃ua mba'éicha ipya'e. Él está en este momento en YouTube. Una cantidad impresionante de gente. Yo en este sitio tengo más de un millón de visitantes. Ha karai Cándido oĩma pépe ha ojehecháta chupe heta hendápe. Ko'ã mba'e tekotevẽ ñande jaipuru. Ápe mbo'ehára peiméva, pembo'éva mitãme, mitãrusukuérape pembo'éva, pearãmíke. Ñasẽta ha ahechakamíta peẽme mba'e mba'épa peichahápe ikatu ñande jajapo. Peẽ ág̃a ikatu peipuru pe YouTube ha pe teléfono guie ikatu peẽ peike ha pejapo peteĩ tenda penemba'éva. Es una un canal, péicha oñembohéra. Oĩ heta pende apytépe oipurúva pe Facebook. Ha pe ajoguahaite hína, peike YouTube-pe ha pemoĩta yvatete he'i crear canal. Ha pépe pejapóvo peẽ, ikatúta pehupi Facebook-pe pejapoháicha pene ra'ãnga ha peipurúta la peteĩ contraseña, la misma contraseña peipurúva Facebook-pe. Ha ajapo haguéicha che, che ajapo la grabación angete ha pépe oĩ pe he'íva compartir. Ha pe compartir peẽ pehecháta umi apytépe peteĩ ta'anga'i he'íva hese YouTube. Ha pépe pehesakutu, pembohéra, che ambohéra kóvape jahechami, ko'ápe michĩmi yvytyve hína, no, sapy'aitemi, amoĩnte chupe peteĩ téra sapy'aitemi pépe, ha pépe, Karai Cándido, oĩ la fecha 20, 10, 19, Ava Guarani katuetépe. Péicha che ambohéra ha hupíma. Ha mbovy, mbovy minuto-pe la otarda, ha probablemente teĩ dos, tres minutos la ojupi hag̃ua ha opytáma pépe. Ha péa ág̃a upéi peẽ ikatúntema pembogue, porque umíango ombopohýi la celular, la grabación, audio, video umía. Entonces ikatúntema pembogue, péa opytáma, opytaitéma pépe, para toda la vida. Ñamanombáta ñande ha péa opytáta peteĩ pépe hína. Entonces péa la ventaja la peguerekóramo pe peteĩ posibilidad pejapo la canal. Ha peẽ peimi jave escuela-pe, sapy'ánte poesía ojapóva umi mitã, teatro-i ha mba'e ojapóva escuela-pe, umi ikatu ñande ñanohẽ la grabación ha péguintema jahupi. Péa la ko'ág̃a oñemoherakuãitéva oje'éva chupe la evidencia. Ajépa, evidencia, ereko va'erã la prueba. la rejapo hague tal cosa. Entonces pépe ikatu ñande ñamboguapypaite umi mba'e jajapóva guive colegio térã escuela-pe ikatu voi, ha pépe pehecha yvate he'i David Galeano oĩ che ra'anga. Ha péva ikatu peẽ pemoĩ escuela réra ha la escuela ra'anga. Ha la oĩmíagui información, todo grabado en video, pehupi pépe. Ha japytáma peteĩ historial peẽme g̃uarã. Ha ndaha'éiramo péa, ikatu avei oĩ la heta mba'e ikatúva ñande jaipuru, ha tekotevẽva jaipuru la guarani ñe'ẽme g̃uarã, la guarani rekópe g̃uarã. Péa la misma cosa la ñane hermanokuéra ava guarani umívape g̃uarã la ojaposéramo péa, che aikuaa la heta orekomaha, la oĩramo ko'ápe ndoikuaáiva ha ojaposéva avei la icanal ikatu péa ojapo sapy'aitépe. Oĩ la ótro hérava la che aipurúva peteĩ mba'e jaikévo ko'ápe ahekamíta ñande ahechakáta peẽme peteĩ mba'e hérava blog. Pévango peteĩ especie de página ñande ikatúva jaipuru ha pépe ikatu hag̃uáicha ñande ñamboguapy la información. Ko'ápe che rembireko ha'e onohẽ hína pe ta'anga ko'ag̃aite, péva ág̃a upéi rohokuévo rohupítama ha avei romboguapýta peteĩ marandu, una información. La pe ta'anga oje'i ñanohẽ va'ekue, péva jahupíta Facebook-pe ha péva ja'éta moõpa oiko ko aty, mávapa oĩ, ñamboguapypaitéta péva. Ikatu hag̃uáicha opyta para la historia, ajéva. Ha ápe upéicharamo che areko peteĩ página peteĩ la amoĩhápe jepi la información la oĩmía guive la Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rehegua che amboguapypaite ko'ápe. Pehecháta hína peteĩ hérava blogger oje'e chupe la che aike jepékuri peharõmíke sapoite blogger ko'ápe la Kóa ha'e. Kóa por ejemplo, peẽ peikekuaa ko'ápe, ko'ápe peteĩ ojepuruvéva ha ndojepagáiva hese, péva gratis. Peẽ peikekuaa ha ápe oĩhápe che réra ko yvatete ahechakahápe peẽme he'ihápe David Galeano pépe, ág̃a peẽ peikévo he'íta crear cuenta. Pe YouTube he'i crear canal, ha ko'ápe he'íta peẽme crear cuenta. Ha pépe la misma cosa pejapo jeýta. Pemoĩta la pende réra térã che ko'ápe ambohéra lengua guarani ko'ápe. Ndaha'éi David Galeano ko'ápe, ko'ápe héra lengua guarani. Aipuru pe téra ha la misma contraseña rekóva. Facebook-pe, la misma contraseña YouTube-pe, la misma contraseña ko'ápe. Ha mba'épe ajapokuaáva, ápe peẽ pejuhúta hína, por ejemplo ko'ã grabación oje'e pehendu va'ekue, che YouTube-gui ambohasa jey ko'ápe. Ha la gente ikatu ohecha oimeraẽ hendápe. Ko'ã por ejemplo umi ndohecháiva, ohecha'ỹva, el día del bastón blanco, umi oipurúva la bastón oku'e hag̃ua. Peteĩ poesía ajapo va'ekue chupekuéra. Kóa ñanduti, día ñandutípe g̃uarã. Ha kóa avei, kóa peteĩ mandu'a che ajapo va'ekue che jehegui. Oimérã pende apytépe ko'ápe oikuaa hína Paso Cadenagua, ko'ápe Itakyrýpe. Oĩ heta la conocido yma guarégui ha ahechakamíta peẽme kóa ikatu jahecha ko'ápe sapy'aitemi péva rehegua. Térã iporã péicha ñahendumi. Ojehapy'apy ko Tupã Ramóme ahase ahendu pende palabrami. Ahendusépe ko'ã techamói porai ahenduse péro. Eñemombarete rangue, eñemombarete rangue mba'épa nde rejopymi ikatu hag̃uáicha. Che katu ndesarãimi, che membykueramíntema oĩ avei apu'ã aikóvo. Che oĩrõ peteĩ ore pastor ajerokykemi rire ko'ápe karai ojerokymíramo chamói ojerokymíramo ajerokysemi rire otro religión ajagarráva che nega nanegái otro religión guahéi ojea. ajagarra. Por medio de que tekotevẽmi. Che ndacheresarái yma aiko hague rupi, aikose jey rupi ndacheresarái pero narremediái. Ore maruchakãmba'éma rombojerokývo roho hag̃ua. Rojepe'énte che che menami ko'ág̃a noñamenave'ỹi mo'ãi pene rendápe. Oĩ karai ndojechavaimíva, péro ore ndorojehechái hermanokuéra oro'eha harinami ogueru jukymi kamomi oguerúrõ mante ore orerupytymi. A veces che sueño rupi ahecha pe takua ajagarrárõ péicha ambopu che ko'ẽ ndavy'ái. Péro akarumihápe mante aha ambojeroviase avei pe pastor he'íva hikuái. Upépe che rechárõ mante ome'ẽta che jukymi kamomi upévare upépe aha. Ndaha'éi ahaségui sino necesidad upéicha ombo'e. Che aiko che remiarirõmi ikuãche, upéva che joko, porque ha'e pe jokomi avei. Upéicha rupi che a veces sapy'ánte ni ndakéi mba'e umi ndo'umíramo che che py'apy che porque mba'ére porque entero ko ñande vare'a ja'uséma las cosas pero ndajarekóirõ ha ndojereruimírõ ñande moõgui oláopa Mba'éicha re'úta? Ndaipóri ohecha ore, ore, ore jecha vai ndaipóri ohecha. Che ramói ha che jarýi voi che mongakuaávape. Che papa ndaikuaái akue voi che mitã reve voi oñehungi chehegui raka'e, mamánte voi ndaikuaa jepe akue. Ha entonces che jarýimi ha che ramóinte voi nachemongakuaáre. Ha ha'e He'i va'ekue chéve, Ma'ẽ che rajy, ma'ẽ kuña, he'i chéve. Eikokuaákena ore ropámarõ ko yvýre, rojeitýmarõ ho'ámarõ ore rete. Eikokuaákena nde rapichakuéra ha nde rapicha'ỹ rehékena eikokuaa. Aníkena péicha reikótei. Ha jevéramo ág̃a ore ropámarõ. Che aiko hague reupity va'erã, he'i chéve, ne akã morotĩmba va'erã che hakykuerére, he'i akue chéve. Che aikóva jepe ko'ã che membykuéra sapy'ánte aikoha amombe'u chupekuéra mba'éichapa he'i raka'e chéve che jarýi, che ramói, mama. Repity ramo che aiko hague ae. Ne akã morotĩmba che rakykuere aiko he'i akue chéve mama, papa, che ramói. Añetéko he'i chéve raka'e. Ha ko'ág̃a ja che akã morotĩmbáma japehecháma mba'éichapa aiko ha'érõ che membýpe. Ha upéicharamo peteĩ mbykymi ajéva anohẽ va'ekue pe he'i pépe yvate hína ehecháta castellano-pe ambohéra doce de octubre, nada que celebrar. Ha pépe amoĩ peteĩ mba'e ijetu'úva, mba'éichapa sapy'ánte pe ava guarani hína ko'ã jahecháva ko'ápe, mba'éichapa pe oñembojáva ome'ẽ hag̃ua chupekuéra omba'ejerure ha oipy'akutu chupekuéra, péva ndajejapói va'erã. Ndikatúi nde ere chupe ejúramo ko'ápe che tupaópe, che ame'ẽta ndéve tal kósa rekaru hag̃ua. Ha lastimosamente ko'ã mba'e ojehu. Ha oĩ la necesidad ha avave ndohechakuaái la necesidad oguerekóva la comunidad indígena. Ha péva peteĩ mba'e ivaíva, upévare ápe amoĩkuri che péva ambohéra nada que celebrar, ajéva. Ha upéi pejuhúta péicha ko'ãichagua marandu de todo un poco areko, ajéva. La sapy'ánte ojejerure la traducción ajapo hag̃ua, ajapo traducción castellano-guaraní, guaraní-castellano, amohenda algún tipo de información oikóva sapy'ánte amoite Paraguay rehe, oikóva kóva katu pe je'i che mandu'a va'ekue peẽme, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní 34 años al servicio del idioma guaraní, péva el 23 de septiembre kuri ahupi péva. Ha pépe oñemombe'upaite pe Ateneo rembiasakue. Oje'i ha'e peẽme, ápe pehecha hag̃uánte, kóa la che ainvita hína ko'ápe karai Cándido umívape ág̃a oho hag̃ua, kóa la Guarani róga, kóa la Ateneo róga tee amoite Paraguaýpe. Paraguay ypýpe nga'u, Fernando de la Mora-pe, ore rombohéra ko'ápe Guarani róga. La única casa oguerekóva ko'ág̃a peve la lengua guarani. La guarani ndahógai. Yma guive ko'ag̃aite peve ha la Ateneo rupive ko'ág̃a hóga. Ha pe pehecha peve. Ha pe pehecha hína pe hovývape, pe oje'i ha'akue peẽme, desde 1988 a través de su primera regional de Ka'aguasu, el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní formó a 100.000 personas mediante el curso básico de lengua guaraní de un año de duración. Por otra parte, 26.021 personas concluyeron el curso de profesorado de lengua guaraní de 3 años de duración. En el año 2005, el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, mediante la Ley 2574, fue elevado a la categoría de institución de educación superior con autonomía y rango universitario, en virtud del artículo 79 de la Constitución Nacional. Desde entonces el Ateneo formó en sus 100 regionales a 7.602 licenciados en lengua guaraní, asimismo a 344 magísteres en lengua guaraní y 341 licenciados en antropología cultural guaraní paraguaya y a 106 especialistas en terminología guaraní. Pépe oĩ hína 58 doctores en lengua guaraní. Ha pépe he'i pahápe, finalmente casi 300.000 personas participaron de conferencias, jornadas, seminarios, talleres, congresos, festivales organizados por el Ateneo a lo largo y ancho del Paraguay. Ha pe ja'évo 300.000 personas, umi apytépe peẽ peike kóa ko árape. Ha peichagua jornada, talleres, seminario, pépe Ateneo rupi ohasa jepe 300.000 personas. Ha péva upéicharamo iporã jaikuaami, ha ja'étaramo moõitépa ñaime hína peẽ como estudiantes, moõpa peime, moõpa peñemoarandu, upéicharamo peikuaa hag̃ua avei la historia del Ateneo. Ha oĩ peteĩ ipahapegua ahechakaséva peẽme ñasẽ mboyve japytu'u. Oĩngo pe internet ha ko'ág̃a oĩ heta tapicha katupyry ko yvy ári ha umía apytépe oĩ peteĩ kuñakarai ojapo va'ekue peteĩ estudio Francia-pe ha pe ha'e ohupyty va'ekue oĩ peteĩ mba'e peteĩ aty tuichave oñembohérava Naciones Unidas. Ha pepeguáva osẽ he'i péva tekotevẽha opavavéva jajesareko pe mba'e rehe. He'i ko'ag̃aite ko yvy ári, ko yvy ape ári, ko yvy tuichakue javevépe oĩha 6000 ñe'ẽ rasami. Oĩháicha inglés, castellano, francés, oĩ guarani, 6000 en total jaguereko. Péro, he'i las Naciones Unidas, más de la mitad, 3323 lenguas están en peligro de muerte, en peligro de muerte. Ha mba'e ojehu va'erã la peteĩ ñe'ẽ oĩ hag̃ua en peligro de muerte? Ha la oĩ dos condiciones. Peteĩva he'i pe ñe'ẽ Oĩramo menos de 100.000 hablantes oguerekóramo, oĩma en peligro de muerte. Menos de 100.000. Ha mba'e otra cosa, por ejemplo peteĩ ñe'ẽ ndaipóriramo internet-pe, ndaijáiramo internet-pe. Entonces, umi ohecháva tenonde gotyo hína omaña mombyrýva he'i ha peteĩ ñe'ẽ oiko are hag̃ua tekotevẽ oreko más de 100.000 hablantes ha katuete ojeporu va'erã internet-pe. Ha mba'e ñande jaguereko pe guarani tuichaháicha, ikatu ko'ápe ava, mbya, paraguayo, boliviano, argentino, brasileño ñe'ẽ guaraníva, ñande ñaime ko Mercosur-pe 11 millones. Jahasa mombyry la 100.000. O sea, la guarani ndaipóri la umi omanótava apytépe, por ejemplo. 11 millones oje'e la ñaimeha ko Mercosur-pe, guarani ñañe'ẽva. Ha segundo tema katu la ijava'erã internet-pe. Ha oĩ peteĩ mba'e opaete ko'ápe oimérã sapy'ánte oikotevẽ jave ndoikuaaporãiramo peteĩ mba'e. térã oikuaase peteĩ concepto, peteĩ definición, oike katuete la peteĩ mba'e hérava Wikipedia. Emoĩ peteĩ mba'e eikuaaséva ha osẽma ndéve yvatete osẽ nde Wikipedia. Ha Wikipedia mba'e he'ise péva peteĩ biblioteca, peteĩ libro renda, peteĩ libro ryru, pe oĩva internet-pe. Ha péva rehegua oĩ 6000 ñe'ẽ ha solamente 370 idioma del mundo oguereko la Wikipedia. El resto ndorekói. Ha umi 370 apytépe oĩmi la guaranícha. Ha oĩ la 2007-pe, ojapo 12 años. Péicha peteĩ sábado ko ajoguaha más o menos nda, ha péva la calcula hína un rato antes. Ha che upéramo ambo'e la sábado ka'aru peteĩ facultad-pe ha aikotevẽ peteĩ información nahesakãiva chéve. Ha como che aike la Wikipedia-pe siempre aipuru, aheka ajuhu la aikotevẽva ha asẽta jave ou peteĩ mba'e che che akãme. Peteĩ una hora antes che aguapy kuri la che computadora-pe ha ajapomi peteĩ póra, káso. Peteĩ oñemombe'u va'ekue che la peteĩ kuñakarai omano akue ha la ou jeýva ha ombotavyraipota la ivecinokuérape ha mba'e umíva rehegua. Ha entonces che ambohasa la guaraníme, areko la guaraníme la póra káso ha ha'énte che la chejupe mba'etekópe la peichahágui aha'ãramo jahecháva amohendami la che káso la Wikipedia-pe. Ha mba'e ajapo, oĩ la peteĩ mba'e héra página de edición, ahesakutu upépe, ajapo la hérava copiar, pegar. La che arekohágui ambohasa la Wikipedia-pe, ambohéra la che káso, ahesakutu la enter he'íva ha oho. Ha che resarái una semana haguépe aguapy jevýma pépe por otra, otro motivo sábado jey, ha pépe ou sapy'a che la che akãme la ajapo va'ekue. Ha amoĩmi la káso réra la ajapo va'ekue la una semana atrás, ha osẽ che la peteĩ jehaípepe he'i la información que usted busca no existe en Wikipedia, he'i. Ha chemopochyinunga va'ekue. Ha mba'e ajapo? Ajapo jey la misma cosa, aike jey la página edición, copiar, pegar, ambohéra jey ha amondo. Ha pépe apyta sapy'aitemi ha al rato ou che la peteĩ correo electrónico. Ha aike ahecha ha peteĩ castellano vai vai, peteĩ noñentendepáivape oĩ peteĩ la oescribía che la he'i, Entiendo que usted está tratando de editar una página en Wikipedia en español, pero el idioma que está usando no es español, he'i. Ha omoĩ che la ijykére, parece que se trata de un idioma que se habla en América y se llama guaraní. Si usted quiere, yo le voy a ayudar, pero cuénteme de qué se trata, he'i che. Yo soy editor de Wikipedia. Ha ofirma, ofirma che Hugo.arg. Ha la Hugo peteĩ nombre común, opa parpirei ko'ápe oĩ la Hugo. Entonces che ambohovái chupe ha'e chupe, sí, es guaraní, yo me llamo David Galeano, es un cuento sobre fantasmas y trata de esto, amombe'u chupe mba'épa la castellano omombe'u chupe la guaraníme oĩva. Ha amondo chupe la correo, la archivo adjunto-pe ha la añemoĩ porãséngo hendie, ya que ya informidad-pe chendie, entonces aescribi che chupe pe apreciado Hugo, me pone muy contento que un compatriota latin, chémo argentino como ARG he'i repahápe, que un argentino me ayude ha chupe. Ha amondo chupe la mensaje. Al rato oescribi jeýma che ha he'i che, lamento mucho informarle, yo no soy americano, yo no vivo en la Argentina, yo vivo al otro lado del mundo, yo vivo en un país que se llama Lituania, he'i che, al otro lado ra'e. Ha tengo 17 años, mi nombre es Saruna Sincus, he'i che. Ha sale entre dentro de 5 minutos. Aha'arõ la ndohasapamo'ãi che la 5 minutos aikévo ajuhúma la che káso oĩma la porara'anga. Avy'aiterei che nde la oĩma la guaraníme ahí peve. Ha che upeamínte la che intención, la un kasomínte la amoĩse. Péva sábado, domingo, lunes, martes pyhare, nimbora'e la 24 hora, 12 hora la diferencia. Ko'ápe pyhare amo iko'ẽ. Entonces ha'e ohai che la pyhare ha che ko'ápe akepotáma hína ha'e amo iko'ẽma hína. Ha omoĩmi che la, este, la si tiene otros dos cuentos envíeme. Ha raheka che la mokõi, che la cuento hembypa chéve, allá. Amondo chéve mokõi. Ha upéi ohasa miércoles ha jueves g̃uarã oje'éma si tiene tres envíeme, amondo jey chéve. Ha upéi katu osẽma he'i che, bueno, le voy a pedir que haga algunas traducciones, he'i che. Ha ajapo mimi chéve la traducción. Ha peichahápe, Ohasa la tiempo ha nimbora'e ha'e otradusika che la oĩmía guive la Wikipedia-pe. Ya, en dos minutos. Oĩ ja, ohechakapaite che la, ojeruremía che la ambohasa hag̃ua chupe ha kóa la Wikipedia guarani hína. Ápe peikéta o peikéta ha guaranínte pejuhúta, ndaiporimo'ãi mba'evete vera castellano-pe. Ha pévango la rojapopa va'ekue hendie, ha ápe pehecha ape, tekoha, ag̃agua, tapeg̃uahẽ porãite. Ha ápe ikatu peẽ pemoĩ peipota, heka he'i ko'ápe ha pejuhúta la peẽ peipota guaraníme. Ha oime ateĩ 60 día haguépe che ja avy'aitereíma, che chéko peteĩ kásonte la amoĩse va'ekue, aja amoĩ ko'ápe ha'e che raha, che raha, che raha, ndopoivéi chehegui cha. Ha mba'e la ojehúva upéingo pe 60 díape osẽ 40 díape osẽ he'i che si hoy todos los paraguayos quieren morir ya pueden morir todos, he'i ha'e. Porque ya el guaraní ya no va a morir porque hoy ya tenemos Wikipedia en guaraní he'ími che. Ya hay 60 páginas he'i che. Ha entonces ngo che upe mboyve ahechakuaa la ha'e ojapokaha che hína peteĩ mba'e tuichavéva ha añemotenonde'imi hese ha'e chupe la oiméramo ko'ápe japaga'arã che avisa porãnte porque che plata ndarekói ha'e chupe. Ha la oĩtaramo la algún precio eréntema che ko'ág̃a ha'e chupe. Ha he'i che no, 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 acá es todo gratis, acá es todo gratuito he'i che. Ha upéingo he'ívo che la oĩmaha la Wikipedia guarani, che japu, che mbapura jey che la aporandu jey che por la duda pues. Oĩpa la japaga'arã ko'ápe pues, ha'éma nde la ndarekoiha la plata la apaga hag̃ua pues tuichaitereívo kóva che. Ko'ã millones de dólares vale la nde rejapóva che. Ha upéingo ohasami unos días oescribi che ha he'i che aikuaáma mba'éichava he'i che. Ha la iñextrañovéango pe tres, cuatro días haguépe che aescribi chupe la castellano ha osẽmi he'i che ha'e tengo que aprender guaraní he'i che. Desde ahora en más quiero que me escriba en forma bilingüe he'i che ha ombojo'a cheve la che trabajo che. La amoĩrã chupe mi amigo che angirũ, ko'ápe aquí, arahaka nde te envío, ko, este, kuatia, papel, ambojo'apaite ha ombojo'ái la che trabajo. Ha mba'e ojehu peteĩ dos semana haguépe ha oñepyrũma oscribi che guaranímente ha ndoipuruvéi la castellano. Ha amo ipahápe guaranímente oñomongeta hendive, ha'e mombyry formal oiko ko'águi ha'e oiporu la guaranípe ndoikuaái voi ra'e la castellano. Ha pépengo opávo la asẽ ha'e chupe, he'i che la peteĩ correo-pe, ya sé cómo me puede pagar. Ha che mondýi sapy'a la he'ívo chéve, ah, pues, chéma aplata. Ha he'i che, no, no, en Paraguay se toma una bebida tradicional, se llama tereré, yo quiero tomar tereré, he'i che. Péante la he'íva chéve. Entonces, a veces rembireko ndi roho la Luque-pe, roheka la peteĩ guampa iporãmba jepéva la peteĩ termo'i peteĩ, upéi la ka'ygua la mate ogu hag̃ua la ka'ay aja. Ha rogueraha la kásupe la peteĩ bolsa péicha la iporãva, peteĩ 15 kilo jérova. Ha aha la amondo hag̃ua ha avave ndoguerahaséi porque la jérova ojehecha vai, pues, alguno oimo'ã marihuana ha mba'e umíva. Ha ipahápe ajuhu peteĩ coreana he'i che, usted tiene que ir al Ministerio de Relaciones Exteriores para enviar como valija diplomática. Aha la ministerio-pe, ajuhu la conocido ha'e chupekuéra pemondomína che alguna forma kóva chupe, pues, ko mitãrusu ojapo péva ha oho. Ha ohasa un tiempo ha peichahápengo ko mitãkaria'y oeruka che 15 día upe rire la ha'anga. Ha he'i che, yo soy Saruna Sincus, y estoy en Lituania, pépe pehecháina chupe, estoy en Lituania, ko'ápe ahí, estoy tomando tereré a 25 grados bajo cero, porque amo ro'y formal. Ha ha'e ho'u tereré hína. Ha upéingo pe ipahápe ahechakuaa peteĩ mba'e oimérã katuete peẽ avei ápe pehechakuaáta ojavy. Ho'u rangue la guámpape ho'u la ka'yguápe la. Ha entonces ha'e jey che chupe, bueno, está mal la chupe, porque te equivocaste, está tomando hielo niko ho'u hína, ho'u ka'avy ramo ho'u ha'e. Bueno, kóa la mitã karia'y, upéramo oreko 17 años, ko'ág̃a ombotypotaite 30 años, ha ha'e la omyenyhẽva jepi oĩmía guive ko'ápe. Ore rojuhu la oĩmbávo, oĩmbaitéma la guaraníme, he'i he'iháicha ha'e para lo que hablan guaraní, ha upéi peteĩ árape he'i chéve, bueno, esto es internacional, ha ápe ñamoĩmbaitéva la oikóva guive ko yvy ape ári. Ha ndaikuaái che, chéko aikemínte kuri la peteĩ káso póra rehegua amohenda hag̃ua, amo ipahápe hace otra cosa. Ha he'i che, ¿por qué no escribe algo sobre algún personaje importante? he'i che. Ha pépe ou va'ekue che la pedido, ha'e he'i che, tiene que escribir sobre el hombre más buscado de la tierra, he'i che upéramo. 25 a 30 millones todos los días le buscan a John Lennon. Entonces ahekapaite la oime guive la John Lennon, la los Beatles, ha ahaimi chupe la guaraníme, che la ápe pejuhúpe John Lennon guaraníme. Oĩmbaite la John Lennon rekovekue la guaraníme. Ya, ha ápe ipahápe, che ko'ápe ahejáta peẽme kóva como una muestra. La oĩramo pende apytépe ojaposéva la traducción, pejapóta, ikatu pembohasa chéve, ikatu peheka ko karia'ýpe, Saruna Cinco héra ha'e, ha mba'e oikóta ág̃a omboguapýta hikuái pende réra, ha opytáta pende réra la Wikipedia-pe como colaborador, ko'ápe he'i David Galeano, péa che ha péa la che ambohasa va'ekue. Ikatu ipukúva, ikatu imbykyvéa, peẽ pehechakuaa la historia de una comunidad, la historia de una escuela, la historia de un héroe, la historia de un artesano, la historia de un poeta, la historia de un músico que ustedes quieran hacer en guaraní y ustedes le envían a él y él va a poner acá la información y queda dentro de la historia. Por ejemplo, John Lennon oĩma guaraníme ha che ahechaséramo John Lennon inglés-pe, ahechakutu upépe ha nosẽi Wikipedia-pe ha ha'e che raháta John Lennon oĩva inglés ñe'ẽme. Ha pégui che ahase jeýramo, por ejemplo, aikeséramo ambue ñe'ẽme, ikatu por ejemplo aike alemán-pe, ko'águiéntema ahecháta che John Lennon alemán-pe. Che ha'e John Lennon alemán ñe'ẽme. Ha ikatu ahecha, por ejemplo, ko'ápe oĩ John Lennon ko'ã hebreo, ko'ã umi judío-kuéra ñe'ẽ hína. Peẽ pehecháta la ha'e árabe, árabe hína ko'ã la ha'e. Ha peẽ pehecháta la hekovekue pépe avei. Ha péicha ko'ápe ha'ekuéra al revés hína. Así que ñande jahekárã ko'ã otro lado la ñambojevy hag̃ua la otro ñe'ẽme. Bueno, ko'ápe pejuhu jeýta peẽ por fin, echa mba'éicha al revés hikuái. Ha ko'ápe omoĩ jey che avañe'ẽ ha ojeýta nde la guaraníme. Bueno, kóa ha'e Wikipedia, péva peẽ ikatu peipuru, pépe oĩma heta marandu guarani ñe'ẽme, pépe oĩ heta mba'e guarani reko rehegua, ha pépe oĩ heta mba'e ápe ava guarani, mbyakuéra, ache, umía rekopegua, oĩmbaitéma Wikipedia-pe avei, oñemohendáma. Ha pévape mba'e tuicháva ahejase avei peẽme g̃uarã, ág̃a peikotevẽvo, pemoĩntemarã Vikipetã. Recorta I K I P E T Ã nasal. Pe ã nasal pe guaranimegua voi hína, ojekuaa hag̃ua la guaraniha. Ha péva pemoĩvo peikéma pépe ha ahechaka haguéicha peẽme pe he'iha peheka, ikatu peẽ peike ha pemoĩ peipota. Por ejemplo, peichahápe ikatu pejuhu peẽ alguna información, jahechami peteĩ añasétama. Alguno probablemente he'íta, no, upéva ndaiporimo'ãi, ndaiporimo'ãi guaraníme. Por ejemplo, oñantoha hína chéve ko'ag̃aite, a lo mejor ndaha'éiramo upéva otra cosa ijoguaha, pero ikatu jahekami oĩpa mbeju mba'éva, a ver. Ha ñamoĩ mbeju ha ñame'ẽ chupe hekána péva la mbeju guaraníme. Oĩmbaite la mbeju mba'éicha ápe he'i, mba'e mba'épa oraha, mba'éichapa oñembosako'i, ambue marandu, la mbeju rehegua, guaraníme. Ha péicha ñande jajuhúta heta mba'e ko Wikipedia guaraníme. Néi, japytu'úta ko'ág̃a ha mbykymínte péva jajoréta peẽme ha upéi jaikévo pe ipahapegua ajapótava penendive. Aguyjevetémante ha ñasẽ ko'ág̃a japytu'u.